na rin, mga balloons. Ma'am, delivery lang ni ma'am para sa imuha. Wala ni kakuan ma'am kay work item mapag siguro ni. Nasa gikan. Sa imuha ra naka-address ma'am. Ma'am Teresita Tapire. Dara ma'am, imuha. Walang tawa ko, be. Name lang na siya ma'am sa delivery na mo. Yan daw, aping na Wala ka nakakuan og item di ay? Wala ka naka order? Oo. Sa Lazada? Oo ma'am. Ito man, anya? Ito na lang ako din na, binay, bayro nun? Na ma'am 5,000. Oh my God! Masa ba daw? Dili ma'am, wala mi kabalo sa item kay iguro pud mi mag-deliver gud ani. 1,000! Asok manitag 1,000! Mariling mo 5,000. Away, 100! So wala di ka-order ma'am or something kay mukhang gud ni nakapangalan pud gud. Wala ka na nakapindot Naman gugoy mga kuan, pero ang item. ingon anak kadatong amount ko eh. Okay. 5,000 man na. So danawon lang nato ma'am ang item. Na diri sa likod ma'am, palayog lang ko. Basige mo din ning order, nakalimtan lang nimo. Ha? So diri lang ka ma'am, dapit. Ay, dili ko kabalon ako. Yan ang mga binuha sa mga birthday. Tama kayo. Dili pod ma'am. Alisa ma'am, diri lang ka. Ikaw lay open. Para wala mama. Wala mama. So palayog lang ko open ma'am. Balloons. So palayog lang ko ma'am, open lang. So tanan lang nato ma'am ha. Ay, ikaw lay open. Ikaw lay open ma'am. Bayaran na dito kung bayad. Naaman sila mo bayad. Open lang ma'am, ikaw lay open. So, i-open lang ma'am. Ikaw lang dapat ma'am, kaya mo ba yun yung nakapangalan? Open lang. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do, thanks to you, for teaching me how to feel, showing me my Magpailaw sa amin, ma'am. Kami ang AM Digos Flower Shop. So, naami karon para celebrate ang Thank you para sa imuha. inubanan sa kuan, ma'am. Kaning sorpresa gikan sa imong mga co-workers. Ano naman yung sa kanyang from? Sa manin? Daycare workers. Anak mo! So, unsa may message nimo sa ilaha ma'am? Salamat! I love you guys! Kisay maghatag og message para. Thank you for everything. No more says. Hindi ko may magmadita. Basta thank you for everything. Okay lang. Hindi ko may magmadita. Uy, kanang. Thank you. Yes, I'm very generous. Do not cry. Uy, nila, favorite pa din ako. Hello sa Daycare workers. Thank you kayo for the gift ni madam. Madam, happy kayong sa inyong edad birthday. Kamoritar na ka. Please, lucky kayo ka nakaabot ka sa imong edad. And we wish you more birthdays. Tukang pa? Tukang pa, Judam. We love you. On behalf sa tanan mga BNS, Daycare workers, we love you, Dam. Thank you very much for your effort na nakapalong sa tanan. We love you, love you. Basta, I love them all. Love you, Marilyn. Love you, Eden. Love you, Bugoy. I love
love you. Lalo na Sangre. Isa pa. Inday, Dudong, I love you, Dong.